atumale poto yoluma Yehova oyo aunaye fire Ofo atuma failo te alofa Yehova oyo aunaye fire Ofo atuma failo te alofa Sila po alaban namo Yesu lenay tayaw.
Hallelujah, hallelujah. Esele malulu ne tai au a minute o tulinga ta fo ita tule ne tai au. If I've tai le anganga pa ia o le atua. Na te faa ma fana maya ita to. This morning we welcome you into the house of the Lord. He is a good God. He is a great God. And this morning we will sing that as we enter his gates with thanksgiving. We enter knowing that we serve a good God. Amen. Hallelujah. With thanksgiving, come to his courts with praise, enter his presence rejoicing, singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet, praise him with the cymbals and harp. Let every creature with thanksgiving, come to his courts with praise, enter his presence rejoicing, singing great and mighty is his name. Praise him with the sound of the trumpet, praise him with the cymbals and harp. Let every creature Lele ali'i o lona alofa e tu mau pe alava. O le tusi al mātaio ia mata upe mua fai upe luas fulu ma le luas fulu ma le tolu. Na iaile fai upu na
Ua whaatau uma, ua whaatau ina uma mea uma. Ina ia tau ai le wholafolanga i le perfeta a Isaia. Ua tō le tau pō, ua whanau mai le tamatane, o lona ingoa Emanuelu, o lona winga o le atua wa ia i tātou. O se mea na whamania i le atua i lo loto, o le ingoa le po le suafa leo Emanuelu. It's not just a name, it's a promise. O le wholafolanga, it's a promise that God is with us. And this morning, au tatou o mai le nei tai au, tatou o mai ma le mautinoa, o le atua le tatou te au au na iei, o le atua e fia mafuta mai e tatou. It was always his intention from the Old Testament to the New Testament till now. O le loto lava o le atua, ia tatou mafuta tu ia te ia le nei tai au, au sauni lau vi inga ma lau taulanga. No matter what we go through in life, we serve knowing that the King of Kings and the Lord of Lords wants to be with you this morning. In Jesus' name, amen. See
Yes. Bebe tulai mai lunga fa molmole. Mai tala Yesu le Yohane ta basul malima. Ele fifilia o oto. Awa fifilia oto. Fa fa malo se fa fenga ngal ni taya. Emmanuelu o ya ti tatou le tua. Tu lu mo le tua le ni taya o. O tangata walo faina. O tangata o fasalo toina fa mai tavita. Lo wanga fa manu atu ya Yehova. Mea umo tonu ya tau fa manu lon swaf paia. Lo wanga fa manu ya Yehova au ane ngalo. Se me tasio ana me alofa. O ane ngalo se me tasio me alofa le tua mo oe. Hallelujah. O ya firifili ya fio mai ya mau mai tato. O ya firifili ya fio mai ya liutino tangata pe oe. Lava noa wa saunia le atua. Tato te tutua yo na luma le nei taiao. Tato tangata ua fifilia. Tato tangata ufasa olo toina. Hallelujah. Sia tue uru au le atua le nei taiao. Faftai tama. Lava noa wa saunia mo imato. Lava noa wa tala ile langi. Se fauru fale la mato taulanga le taiao le ne. Wa mato te fia vi at oe. Ono oina e faya me sili mo imato. Oina e fa mangaloina o mato ang sala umma. Oina e fa maloloina o mato maitinga umma. Oina e fa salotoina i mato. Na e fa fawina lo mato malosi. Hallelujah ole malia o mato mana oi merele umma. O mato o tua mato te vivi at oe. Si ato o mato lima at oe le taya ole dei. Mato tua pea tia vi ia oe. Ia vi ia oelo mato o tua e fava. Hallelujah. Yes. Yes. Yes, Lord. Pamnuia fai ngataulanga lau whanau le nei taia. Hallelujah. Tu ino polivi inga se o mato fai taulanga ia toi. Ia vi ia oelo mato o tua. Paftai lo toto Yesu o tanga i mato. Hallelujah. Thank you, Jesus. Hallelujah. Yes. Yes,
Yes. Yes, Lord. Jesus. Hallelujah. Yes. Tua tulu molo o tua le taya. Pai taulanga ilo o tua le taya o ne. Hallelujah. Ole tua mamalu. Ole tua paia. Ole tua wa fio mai wa ya tato. Hallelujah. Yes. Awana ingalo semeta suana me alofa. Hallelujah. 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 Awana ingalo le talia le tua ilo manaonga. Hallelujah. Tfai taulanga ilo na lelei. Tfai taulanga ilo na lo fatu noa. Hallelujah. Yes. Le tua fama oni oe. Le tua fama oni oe. Hallelujah. Lei se tu sama oe lo batoto. Lei se tu sama oe le tu. Daddy, we love you. Daddy, we love you. Fama oni oe. Fama oni oe. Fama oni oe. Yes. Hallelujah. Yes, Lord.
e whawawau oe. Yes, Lord. Hallelujah. Yes, yes, yes. O le tupu oe o tupu. O le tupu e mai le wawau e o le whawawau oe. O lau pule ao ao. O lau malo e whawawau. Hallelujah. E vi I oi lo soa le la. Se ia olo na ngoto I folo mato tu. E vi I oi me umane e whaia. Vai patilima la wale vao. O me ume whai leo, me ume whai mana vai vi I at oi. Wa oi le sili sili e se oi. O le matai saua me uma. Hallelujah. E vi I oi lo mato tua. Hallelujah. Hallelujah. Vi o le auta vita. Vi o le leono yuta. Vi o le rosso sarona. Le vetua pula oe. Hallelujah. Vi o e fava. Hallelujah. Hallelujah. Vi o e me umane faia. Hallelujah. Yo vi o e. Hallelujah. Ole tue mamalu. Ole tue mamanda oe. Hallelujah. Matot fande ne eyat oe. White tau le vi inga yat oe. Ya vi oe. Daddy ya vi oe. Hallelujah. Yes. Hallelujah. Vi oe to my father. Hallelujah. Yes, Lord. Le tue mai le vavau. E o le whawavau oe. Le tue tu mau oe. Le tua soifu oe o le mele o la imato. Maftailo le lei. Maftailo whamao. Maftailo lo fatu no mo imato. Moni e fia ino e o matoa nganga iato. Tua toi lu molo wa tua le nei taia. Fai atulo o tua o e lavo le tua e mamana. O le tua e mamalo. Sia toi o lima I lo o tua. Te foi a te ia mai fai atu I lo o tua. Tulo tua e pa ia oe. Yes. Lea tua mana. Yes. Mato te via oe.
atu i lo tua. O te vi i oe. Yes, Lord. O lau pule au aole. Tulo tua, oi lavo le tupo tupo. Yes, yes, Lord. Hallelujah. Yes. Yes. Afoya tulau faftai lo tua. Yes, Lord. Yes, Lord. Waleng along oil ngona ina lona yai ma oil tayalne. Yes. Hallelujah. Mai olo nanga ngai tato pai mai malfa malolonga pai mai malfa salotonga
Hallelujah. Pai mai maleola. Yes. Haftai atua ilo atua le tai au le ne. Hallelujah. Elangona ina na fa solo tonga. Na fa malolonga ya ti oi. Hallelujah. Yes, Lord. Haftai. Haftai. Ya vi ia oile tupo oi. Vi ia oi Yesu olo wali. Vi ia oi olo watu e mamalu oi. Ole tu e mamana oi. Le tu e mai le vavau e oi le vavau oi. Hallelujah. Ei foi ati oi me umana e faia. O me oi le langi. O me oi le lalo langi malalo ifo le lalo langi. Ei fo mau ona yati oi. Hallelujah. A oi le tu e vi ia. Hallelujah. Faftailo le lei. Faftailo saulo tonga uva saulo tuinai mato. Faftailo avano watanga I mato yolo toa. Ea vi ia o Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Yes. Thank you, Jesus. Yes. But so to long a party bolo wa tuole le tayao. Faya tuole tupo. Yes. Hallelujah. Patula yan bena tayai. Fa foya tuelo fa tailo wa tua. Yes. Faya tuole tupu mato to be ya oi. Hallelujah. Yes, Lord. Every year, yes, Lord. After you soon, we give you praise. Patimo Yesu. Hallelujah. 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 Yes. Bafta Yesu. Bafta yang paia. Tu maulvi ingai la o fiole nei taiao. Amnuia la upu pe afolfolaina. Amnuia le kalesia le taiao. Amnuia somatu tamama somatu tina. Weo mai mo mai le taiao. Ia la famnyanga lo tino o kerisa. La famalo longa yo mama ile manolo swafa Yesu. Via o Yesu e fava.
Family la unanga drama team le nei tai au lo mato mai. Ia vi ia o Yesu I mea uma mato te whaia. Mato tau tino mato te alo lo whaia o Yesu lo mato ali. Wala le mato tau langa le nei tai au. Patu sau pati mo Yesu. Hallelujah. Yes. Ia liu mai whata alo whaia o tafa. Pai malo lava fai taulanga. Alo lo fai a Yesu. Yone alala mai le lalo. Atunatu le. Mafia ngai male au usula to pese. Yona fanga solo le proclaim el trauma team. Family le tu lo finangalo nei taya. So for Yesu. Amen.
Jehovah na e alofa tele I lau au no lau tamao ta vita. Ina ua savali o ia I o luma ma le tonu, ma le loto sao. Ua e tausia fo I mona le nei alofa tele. Ua e fo ina ia te ia le atalii, e nofo ilo na nofo ali, e whaapei o na whai le aso nei. O le nei, Jehovah, lo ua tua. Ua e whaia lau au na matupu, o le sui o lo tamao ta vita. O au foi o le tamaititi o te leiloa na ulufafo ma ulufale. O lau au na foi o lo ilumo o lo nuu wa e filifilia. O le nuu tele, e le masino, e le mawhaitaulia, au ai toa tele lava. O lea, ia e foa I mai ai lau au na le loto matala. Ina ia wha masino e ia I lo nuu, ma ia masino ai I le lelei ma le leanga. Au apo aina te mawhaia, o na wha masino I lo nuu nei ua matua toa tele. Au o le poto mai a te oe o le poto mama, o au wha masino nga foi e tonu ia. Pei o na whai mai lau au no ta vita, e tonu fe aua Jehova, e whaafia I le loto, e mamapolo I ngā Jehova, e malama I mata, e mamale matau ia Jehova, e tu mau e whaavavau, o whaamasino ngā foi ia Jehova, e moni ia matonu umalava. Amen. Solomona Wau I loa lau tausi whengainga Awa ua he savali I o uluma ma le whaamauni ma le hami o tonu Ua e savali fo'i I polo inga a lau tamao tawita Ua o sia fo'i e oe tauranga ma susunu mea manongi mo'o I mea mau alulunga. Awana o wha peane. Se mea e te ole mai ai. O te awa tua lava ia te oe. Solomona. Wa ele wha tonga mai. I le ola tului mo oe. Wa ele wha tonga foi. Mo oe ia maua. Wa ele whatonga mai fo'i I au ti he waita mai ia te oe. A wa e whatonga mai I le nei mea. Ina ia foa I atu mo oe le poto ma le loto matala. Ia e loai o na wha masino. Whauta wa o whai e whapei o na e whai mai ai. O te fōina atu ia te oe le bloto poto ma le matala. E lea I se tatsi na muamua ia te oe e tusa ma oe. E le toi tupu mai fōi se tatsi e muli ia te oe. E tusa ma oe. Wau fōina atu le poto ia te oe. A toa ma mea uma e te le I whatonga mai ai. O le oloa a toa male mamalu. Ina ia le ai se tupu tusa ma oe. I o a so uma.
tuai. Na ero whaina ro tamao ta vita. O le poto, o le atamai, o le whaamasina o tonu. O te tausia I ma le whaamaoni. Awa o le usitai, ma whaalongo, mga tete lau upu. E te alo whaina I lātou. Ia whaamanuina ro swafa pa ia. Awauna. O maia. Awauna. O I lātou umalava. E ngā lulue. I to tono le maoto le tupu. Ia iaila ngā wā. O I lātou umafoi. E ngā lulue. E ona wala uina I to tono le maoto le tupu. E iaila wha maoni. O le asole nei. E eile tātou malo wharonia. Au te mana o ia te otu. Na lue le tangata e tusa marona wala uina. E loa ni mamalo le tua. Ngā lua e whale tangata, e tusa, malona tiute, e loa ele tua matautia. Ngā yoilo tātou. Patali. Patali. O leo te vai atu. Wa ngā I mani tātou mālo wharongia. Awauna. Tū lau tū. Tū wharoalo. Your Highness, welcome to my kingdom. Awauna, sa une whawhiawhia lo atua, le atua o Israelu. I say mai moa le tupu tamai tai o se epa, sauia! Sivala ia masisio nima pese fia fia ia na viinga le faaola tanga waia amai faafita Yesu ila ualofa o te pese mafa ane ene e tau tau pealo sili sili ese le mana mea oi tu mau pea oi lau pele.
si ilefa afetai mua mule vinga ya Yesu lo tato matai awa o ia ua mafuai le mafutanga le nei ua fai tato fia fia ya Yesu ua faatasi mai ia patili mama ese e mai lau siva e matango fia la to faola ina ua suia nei ole olanga ua siva nei faale anganga ua fia fia Yesu ilau faola tanga Sivala ia masisio ma bese fia fia ia na vinga le faola tanga ia amai faafeta Yesu ila alofa o te bese mafa ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tuma upe oi lau pele Sivala ia masisio ma bese fia fia ia na vinga le faola tanga ia amai faafeta Yesu ila alofa o te bese mafa ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tuma upe oi lau pele o te bese mafa ane tau tau pelo sili sili ese le mana mea oi tuma upe oi lau pele Solomon so malua li ile nei tae au wa ave atu tala o lo malo le atua matautia le atua mamalu o le te tapua ima e au na iai se o le ala le o lo fia o mai Solomona e sa o a e le ai se poto le ai se atamai I luma atu, o tua atu, e tusa malau no foainga. E o aia I lātou o lo o ngā lulu e tutonu o le maota. O le mamalu o le atua o lo I le mea nei. O la lātou tutu, lo lātou whaalo alo, se e atangia mai ai lava, le atua lea te au na iai. E o foai le loto. E ti ngā lava le mamau. Awa ave atu tala se o le ala le o fia o mai e sa o ai le upu se ua sili mea ia wa o wa ai ai nai lo mea na o fa alongo mai ai o le mea le wa usa wai Solomona ta fefe ia te oe e moni lava a fa mamalu le atua e mamalu foi mea tātou te whaia. A whaamatango fie le atua. E au le lei, mama naia, se lau patene mea tātou te whaia. Vi ia le atua whaia. Ono Yesu. Lani ese lelei o le atua ka penga mai ka mea ese le matango fio le nei asoa ke lo o aso langona ke lo la kamilang o siva ko va ai maka ngai ko ingai va ya si o mai ke oi wa ese ya ulangona penga foi au Prefer kay mga lakwel o mga vale. Malo ka makaulungo. Ay pare kilo me vaya ngalay kuha.
Sia fa mole mole ba lia lo lot. Sia mai sia o kama fa mole mole. E se lo wa mi o le anga fa fenga e pepelo mai fa penga. O la pepele wo. Sia fa mole mole. Akali. Sia o kama. Fakali. Ele fa pe o lo moe ala ke lo wo ki la kama. Fa mole Mai mole. fa mai la yo la kama. O la pepele wo. Ai mai sia o kama. Hey, bora ngala. La wa fionga le tupu. La wa fionga le tupu. Fa mole mole se e lo fa mai. Se e fa masino mai lo pupuanga. Ona le fa fine ami o le. Kala lo fa mai. La le fa mole mole. Awa ke pepelo. La pepele la. Yes. Le lava. Yes, my Lord. Olea lava. Bow down. Yes, if I, hola, no tu. Se fa mole mole lava la ua fionga le tupu. O au. Sa o yai male fa fine la le ile fale e tasi le po e tasi. Sa fa na we au le tamatane. Wa o le po e tolu. Wa fa na fo I le tamatane. Ona o wala mai le tai au e fa fanga si au tama. Ma o va ai le ona falling. Ele o si au tama le. O le pepe le fa fine le wa oti. Oi. La wa fianga tup. Fa mole mole. Kaofi. My turn. La fianga tup. O le makua pepelo fa fingele la. O si au tama la valea. Taofi. O le pepe o la wa we ana. Hey, kingo. Taofi. Le wa sau nei. Na lua momoe malau pepe. Ta tia pepe oti. Ai abre la pepe. Ale wa sau nei. Na lua momoe malau pepe. De la. Pepe oti o pepe ola. O le pepe le aia. La pepe le walked. Eh. Ingo eh. Mole mole le o fionga le tupu. Awauna. Awauna. Au mai pepe ola ai. Vai se ao kama pau. Talo fai se o kama. La o fionga le tupu. Kuilunga. Fa mole mole. Au mai pelu. No. Aya. Le ai. Fa mole mole. Afa masina. La fianga tup. Ale abai lua pepe lea. Le ai. Tofu la ua male. Fa mole mole la. Le ai. Ha ha ha. Mole mole la o fianga le tupu. Wa o malie. Ava tu se au tama male fa finele. Ai awane yo osele anga yetsa. La fianga tup al fama sinonga tanu la valena. Isilua ya teia. Amaya tia le siafa. Ai abatu le fa fide na le siafa. Wa o malie ava tu se au tama male la fa finele. Isilua ya teia. Awane yo osele anga si au tama fa mole mole. Mole mole. God bless. God bless this child. And this is the true love. Oh, thank you. This is the true mom. Oh, I'm not about to put. Mas au pati mo Yesu ni taia. Ilele hanga le atamai. Ai ta ua le poto mai le atua. O le poto mai le atua.
tonu ai o tatou whiwhiringa. E tonu ai o tatou savalinga. E tonu ai o tatou whaiunga. Ai mai se tonu ai o tatou whamasinonga. E to tonu o tatou ainga. Nuu mai kalesia ma malo. Wa o le poto mai le atua o le poto e mama. E malama ai o tatou mata whaaleanga. O le whamasinonga tonu o le atua. O le whamasinonga e manuia ai tatou. O le whamasinonga tatou te olai. O le whamasinonga tatou te manuia ai. Ma mama ma whapa ia ina ai tatou. Ma nei al tala ta vita. E tonu fe au e ova. Fia ina ai le loto. E mama polo inga le atua. E malama ai o tatou mata. Ona o Yesu. Amen. My
Hallelujah. Tuam sa spati mo Yesu le tayao. Hallelujah. Moli fa malo man fa taile, sungon fa fengainga man fa tua male au. Ya vi ele tu le tayao. Ta ton la sau ni mole upole tu le tayao. Tau tau mole le tu le tayao mo tanto la fongaina lan au ona. Sungal fa fengainga ya pasta Auvasa Fotu. Ya la fongaina le upole tu mo tanto ni tayao. Pata lo fa fela yo tato matua. No fa fengainga mo to faltua. Ngate lo tato ainga itama matina matua malo soifua. Iele li. Fa fela ifo station fa tato mafuta ni tayao fa sauninga va tas. Hamni le tu lo finangalo. Fa fela ilunga le penga tfailangi. Malo soifua malo fulau. Pamnia telele tu la fa fonga le upole tu le netaya. A tunatu le au mo sana to pese. A tal pese ta to ngo sa fa mole. Sunga fe ngo sa mala ngo sa. No to tala a tu le mo to senga. O sa to senga fa mole. Ya famnia telele tu ta to ainga netaya. So for Yesu. Amen. Consider
ni upo le nei pese o mātou me pese ai. E ai lava se tasi e tusa ma oi. E sili sili, e sili sili, e sili sili lava oi. Oi fo i o le taunu unga o lo mātou wha moe moe. Mātou te whaatali pēa i ate oi. Se i oi lo toi e whio mai. Taila upu le nei aso mo i mātou. Tala le whaalonga o tangata. Whaonga ina fo i o le mea whainga luenga i loa au. Na ia fo i le vi inga i ate oi lo mātou utua. O mātou wala au atuai. Tātou wala langa whaatasi amen. Ya. Tai te le lava pasta. Le au. Amlia le le. Isau pati pati whaamanuia i le. Au au nanga le worship team nei tai au. Ia mai se fo i o le drama team. Toi pati pati mai. Ia ale le. Ia. Whaftai le tua ono le. O le nei avanoa ta ua o maua le nei tai au. Moli fo le nganga whaftai a te uloa mātua. Dad ma mam. Ia le avanoa ua. Wala wina i fo ia o te whainga luenga le nei tai au le whina ngalo o le tua. Le ngata fo i leo uso. Whaftai lo tau lango mai. Ia vi ia le tua e le tau talo. Whawheiloa i fo i le nei tai au. I le uma le nganga fia whawheiloa i le nei tai au. Tate le ilo pe tato e whawheiloa i tai au. Ia le ua maua le avanoa te whawheiloa i atu ai. I wafo i mai mau e peana tato i loa. Ia alfa vela vele i loa le tangata le teime alu ai. Ia maua lo le avanoa whailoa. Whawheiloa i atu ai a te ulua mātua. Ia. Le ngata fo i leo. Au na le atua mautou whaletua. Whawheiloa i fo i nei mātua mātua. Nau tau tāpua inga. Ia le li. Tai lo tau no stalo. Manuia i fo i le au nanga o no o tau lo tau stalo. Whawheiloa i fo i le taita inga. Siunga i le. Pele utusi ma le. Pele tua i le ngata fo i leo. Toi ina ma. Pele tua. Toi. Te akono fo i mo lantou pele tua. Le lava lo le tātou e ka le sia le nei tai au. Ia e toi ofo alofa ma whaata alofa ma whawheiloa i atu le soafa manu malo. Tātou wali i whaolo i sukeriso. Soafa lea leo ma whai eo na tātou maua nei avanoa. E o se avanoa fo i wa mai e lea tua tātou te toi whaalongo i lona whina ngalo e ala i lona whetala i maia i tātou. E o ele ma whai o na tātou o tai au pe ale le upu lea tua. Tai lea tua ono lana a fionga mo i tātou. Ia, nga tātou o i le upu lea tua nei tai au. Lea maua mai le. Tusi o Luka. Luka e wha. Ia o le whai upo e su wha ma lusu tasi. Evangelia Luka e wha. Ia, e whai upo e su wha. Whangata lufu tasi, tātou whai tau wha tasi ai. Au molau tusi alanga mai a mene. Ia, tātou whai tau wha tasi mai ai. Ia. Tunako. Vi ai o ia I tangata. Uma. Wo foi o ia I nasta. Tupu ai o ia. Na ulu fale lea o ia I le sunako I le aso sapati. O lana masani lea. Tu ilunga foi I whaitau. Tu ina mai a te ia le tusi a le profeta o Isaia. O na fola lea ia le tusi. Mawai lea o le mea o tusi ai le nei upu. Yo lunga le nganga o le lii. Wa wana fa mai a tia u e fola le tala le lei e mativa. Wa wina mai a u e ia e fa malolo e loto momo. Tala ili saulo tonga ili tawhianga. Mai a pupula mata o e tau aso. Tu saulo to ye u fa sawai.
Tala ili tau sanga e fina ngalo malie mai ai le li. Ai ia le tusi. Tu ai le au auna. Ono foi lalo. Ula toa mai le ia te ia o mata o tangata uma i le sunako. A mata leo ona feta la iatu o ia te i latou. Aso nei taunu ai le nei tusi. O tau o fafo. Ngata mai nā. Whaftai lava. Whabese. Se matua e. Fia tala noa i fo il nei tai au. O ke riso le taunu unga o le whaoratanga. Whaiupule lusul tasi e. Mau aile matua. O le aso nei, ua taunu uaile nei tusi, o outou o whaalongolongo ai. Manuia le loto ina ua, sa ile atu fo ile atua mo se fe au. E whawhitaia ile atua e. E whamanatu mai pe ia te i tātou, mana ia whi au o le nei tai au ile ngata le trauma team, o pespisenga fo ia momoli mai ia te i tātou. O le taunu unga leo lo tātou whamoe moe o Jesu Keriso. Jesu Keriso fo ile mafuanga o lo tātou ia ile nei tai au. So ina ua, whaitau ama ai atu ia te ia ilona fina ngalo. E whaali mai lana upu. E peo ina ai eile. I le whiau leo o Keriso le taunu unga o le whaolatanga. Mai ua mawaele. Whao so ino o Jesu. Iau, tala nā ruka. Tu singa leo tātou whaitau i nei tai au mai ua mawaele. Whao so ino o Jesu. Ona toi fo i atu leo ia ilona no. Toi fo i Jesu ilona no. Ia, tele ani mea na langa mai le manatu ina ua vaile. Ua fo i ese ale vai e tangata sa vai ia Jesu. Au vai ale ai, e pi e tala noa tangata e le manatu mamafa ia Jesu. Pi e manatu whaatau emu ma, e maisi alona nu, maisi ai. Tātou te vai fo i to tonu o momo o nuu. Me se au a whapeo, au alwa ai mai al mato nuu ia te au. Ia e te sila fia. A fo ue whai tau mai alunga i lo tumua i taua i lalo i o vai. Ia. Au vai le e whai mai o la tali i o kamuta. Ia pesoli. E sau o le tupu e whai mai o la tali i o kamuta. E mana ia fo i le mea sa tuu ia Jesu e lona tamai. Wai le ia se... E se le leo le melo le mor kamuta. Nau ke vai au el kamuta wai. Anga ulungo fo e fai el kamuta. A male pese mea e li pe el kamuta. Pio se mea leo na uva vai atu ia ina ua ufai tau fo li tusimo uva vai atu. I mea ia i le avanoa leo a maua Jesu e fola ai li tala lelei. So leo le lave ina o le tangata. Manuia ia leo na uloto. So i te vai atu le tapena ino i tātou, po le lavea ino i tātou e le atua. E pei ona o leua, o tala noa le tusi le neita e ao ma. Ma toi whamanatu mai a te i tātou. A wane o tātou se ese ma le taunu unga o le whamoe moe. O wai le ailoa, iana amata mai a ele. Fe au fo ina, tala noa iai pasta Miriama, o lo su mai. Ia e sau o Jesu o te sau o les. Ioi. So e manuia ia le loto. Ese le tāu o le mele o le tātou o mai o wā awhai e tasi le mafu anga le tātou o mai e le loto. I le fo se mea le alai ona alu tātou wa ia tua tā apel tātou loto. Pia awhai tātou o mai a na o Jesu al mafu anga. Mana tua fo i ele eise tangata e tonu. E tofu uma tātou mu whaale e tonu.
Ia e te saulo e te tilo mai lo whaale tonu. Ina wawe a leo na e alu e tuu, ia. Ia e sau nei ono o Yesu. Oka. Me fo na e sel ta ua i langa ole. O lo fai tau le tusima uwa wa ai atu ile ono sai o nei tangata. Na o ile oti. Na o ile tuunga mau. O i tātou te wa ai atu iai le fina ngalo lofo le atua ia te i tātou. E matua i ono sai ai ai tātou. Aleluia. Pe mai ua iele mana ia Yesu, ma ua longo a fo i tala il whaalongo mai ele nuu ia Yesu. Ma le tua le naru ese Yesu ma lona nuu. Ia hui lātou te vai pauan mea lātou te mai tau o le taimina la i titi e Yesu. Lunu inga eru ese atu Yesu i tonu le nuu au. Ia, a pau fo i leo lo lātou i lola iai. O le tamai titi e li fo e lau papalon tamae. E pe e whape nase la ngono fo i leo tupu e te au i le va aia le tangata ia ta ita, ba ai fa le tangata. E mana tua fo i o Yesu, ia, o le halo o le atua. E pe na uwa ba aia ia leo au le fina ngalo o lofo o le atua ia te au ina ua. Tala no le tusima, le amata ma le fai posu whaneng tatou fai tau ai. Amata ma iele le fai tau. Hallelujah. Mai ona fo i atu leo Yesu i le mana o le anganga i Kalilaia. O longo atu fo i le tala i a te ia. I ona soo ai la. Ona soo ai leo i tu uma. Lona winga. O le tala fo i leo wa ave atu le tala i le mele o fai a Yesu. O meo fai longa ma meo fai a Yesu. Wa ave atu le tala i o le nu. Ia. You know e whape na ata sau nei se mea e. Pe o le leila te taalo ma. La kapi ia. Tala whape na. A o le leila ta fusu. E fia wa ai mea lota nuu ta te alatu i o le mea le lau te iai. E whape na fo i la le mea. Ai o le whalawe lawe. O lau wa ai e le nuu. Na fia wa ai mea Yesu. Ai ese le mea na mana nao iai. E mana nao le nuu e latu Yesu e whai mea latu te mana nao ai. E mana tua fo i o Yesu o lona au wala mai le lalo langi le nei o lona tama. So ele isau la Yesu e whai se me e loto ai stangata. E na sau Yesu e whai le me fina ngalo ai lona tama. Pio la uwa ai le iai. Wa mana nao lato nuu. E latu Yesu e whai ia. Ni va venga fo i le e wha mata i ai latou e wha atali tonu ai latou le mea leua. Mana tua o leua i Yesu le mana. Wa latu Yesu o le mafua anga fo i lea. Wa mawhai a Yesu o na whai mea ia. O na o leua ia te ia le mana. Ioi. Ea. Nga lako leo Yesu a latou la ngona lea. Latou te mana nao e sau Yesu e whai mea latou te mana nao ai. Sau Yesu sei whai mai le. Ioi. Le vavenga lea. Se i latou tilo iai. Ma femi tai ia. Ma sau Yesu se i whai le mea ai o lae e makua i o la to i lalo a o la papala i le mea lai ai. Ioi. Ai manao e sau Yesu e whai se mea si i ai latou i lunga le mele. Alfa velavi. I ese ale mise ni a Yesu na vala au e lona tama. O le whai o le fina ngalo o lona tama. Hallelujah. Pa mele e whai upu le sulu lima. Wa o ia i o latou sunako. Wa vi ai o ia e tangata uma. Ruinga, wa o foi tangata. Wa matu a fia yo ese se o le ale fa fi time pati pe a fa longo tu le mele mai. E manuia, o le manuia le mea. E le ia ma se le fia vivi. Pe o le wa va ai tangata i le ngalu, e ngale wa fai e Yesu. Wa pe wa tupu ai o latou loto le mele o le latou. Wa pe wa vi ia wa latou vivi ia Yesu ma le mele wa na faia. Hallelujah. Ioi. E fa pe na le va ia tu tusi. E mai lao le mana le ua. Sai a Yesu. Ama tu fo i o le fato alu ese mai Yesu o man fa o le matanga o le tusi le na e tala noa il fa o so nga le na fai il ti apolo ia Yesu. Tolu ia.
ia wha o so songa na whai a Yesu. E manuia laro loto ina o wawa ai atui i me ia tolu. A o mea fo ia tolu na maua mai a Yesu i tofo tofonga ia o i wha o so songa ia na whai ele te Apollo. Mua na o le a reto le na mana o le te Apollo e. O le maa le na mana o le te Apollo e wha ali a reto. E ngō vai atu. Pe o i o le mana lea. Pe o i na maua mai ai le mana lea. Wa vai atu fo i le malu le mea na ave ai Yesu i lunga le malu. Ese vai atu pe o i na maua mai ai le poto. O mea i e tolu no uva ai na maua Yesu, o lai ai Yesu. O le mana, o le poto, ma le pule. O le mana, o le poto, ma le pule. A o le tolu fo i nao, o wha o so songa ia na whai a Yesu. So manu ia ilo loto no o le ato me ia tolu ia te. Pe o mea fo ia le tātou te va ai ile. Ile savalinga nei tātou te iai po le fina ngalo o le atua o wala awina ai tātou. A tātou maua mea ia mai le atua. O le mana, o le poto o le atua, ma le pule a le atua. A le ana whai atu e luma i le. E le trauma team. Ai ai le poto o le atua i tono se mea. Ai ai le mana o le atua i tono se mea. Ai ai le pule le atua i tono se mea. Tātou te whaia mea i le pule le atua. Tātou te mawhaia mea i le mana o le atua. Tātou te mawhaia mea i le poto o le atua. Me whai ngāt, i le wha maa ina tātou pe a whai e ia tātou le poto leo le atua. Wa le tele o tangata i e le poto leo. Ia e se ale me waru wha o ngā iai. E mai fo i e le atua le poto e. E se ale me wha o ngā iai le poto. Whi wha pēnā le mea no wawa ai atua i. Hallelujah. O le manatu mua. O tau nuu ia ke riso fuafuanga pa ia le atua. Ele ia fio mai e wha tau nuu fuafuanga ma mawhauwhaunga o tangata. Ele isau e wha tau nuu fuafuanga a Israelu. Ia, malatou mawhauwhaunga ia na iai. Aina fio mai e wha tau nuu fuafuanga pa ia le atua. Mo le wha o le tanga o Israelu ma le lalolangi. Tolo ingo le sau o Yesu, ele i sau e, aina sau e whaatau nuu fuafuanga le atua, ma polo kalame o lona tama, ele ngata ina whaola ina Israelu, a ia whaola ina le laulangi. Hallelujah. O le fuafuanga o le alofa maualunga, ma le silisili ese o le atua, o fuafuanga ia le atua. Ia wala mai le loto maualalo, anga malu, winga anga le lei malava, wha le atua. Winga. O winga ia tātou te iloa atu, i le fe au na sauma Yesu, mai lona tama, o mea uma mai le atua. O le tapena ina fo i leo lona sau i le larolangi, mai lona tama mea uma na sau. E abi, nono winga. E wai te leo tātou te mana oi, e whaile mea tātou te loto iai. Ioi. Ona mafuanga fo ile tātou te wa ai atu ai. E tele na male pelepe mea ia tangata. E wafo ese umao tātou. Tātou langona mo tātou tā ofi. A ole mele pe o na uwhai atu le amatanga. Ese le tā uo le tātou o mai ono o Yesu. E tasi ai lo tātou manatu. Tātou te leo mai ai ese ni o tātou langona mani o tātou manatu. A tau te o mai male manatu leo Yesu. E whai eise mea tātou te iai. E a umalana whai. Kako vai aku lea manuia i o tātou loto. E a tātou o mai nei e whai le mea e saua. E le mau se tasi e pō a lea solo nei o lai. Sau lea. Whai mai fina ngalo o lea male manatu o lea tātou te wa ai atua. E le ai ma se mea e tasi e. Se tasi tātou te mua. E pei o mea ia na sau a Yesu ma uwa wa ai atu e manu wia ilo uloto. Ona e leo se mea na, a ole mea na amai e le ta maa e ta pena ilo na sau. Aisea, e sila fia e le atua tātou uma. Hallelujah. Mai o fuafuanga i le whaia i eini tonu po ni manatu o ni tangata. Fuafuanga le atua.
Pe kau mawhai le tangata e lolo pe tau mawhai le tangata e whase. I le alu ese ai fuafuanga le atua mpol kalame le atua. Le nga saulu te apolo e whase. Saulu te apolo e tau mawhai e whase. Ai le i mawhai na se ai. Ai sea. O le mea na sau maia mai lona tamae whai ai. So ese le tā ua o lo tātou pipi i le fina ngalo o le atua. Pe tātou te au i le mea iai le fina ngalo o le atua. E mauti noa ai o tātou tiute, ma mea ua filifilia, ma tofi ua whai, a mai e le atua ia te i tātou. E tau nuu manuia. Ringa tātou te vai atu e whaatupu teleina. Tātou te vai atu i tātou e kālesia, i leisi tangata e fia alu ese, na o tangata e fia o maia. Tangata e fia o mai tātou te no nofo whaatasi. Pe a whai tātou te tutu i le fina ngalo o le atua. E le tai se na tātou e se manatu o se tangata. Ngai whapena. E vo ala le se tangata e whase e tia vo ile le ngofie. E saulo le se tangata e whai mele tala i ai. Se atu lo i ai. E umai fola. E se le tā ua o le mele o tātou whesili i le atua i mea uma tātou te whaia. E le mawhai ona tātou wola e au no maia. You know. A lot of mistakes. Kele o kako se na whai. Tele mea tātou te whale tonu ai. E ana le aia. E le wa matana tātā mai le mole ala le mea. Ala le mesa iai. No ta whapea ta ita ia ai o le sa o le mesa iai. E le wa matana whasanga tonu mai Yesu. Ese ua tuu le mea ta te manatu iai. Ua tuu lo talangona. A ua whaile me fina ngalo ai le atua. Ko vai aku le oka e ta pena mai le atua ta ita. E le ngata o le ta pena mai o au mo le tina, ta pena mai au mo le whanau. A o le mesa ia. E o le pao al mesa fai. Pi fa pena le mesa ia. Kia ke manga o tasi ala te tala, tu lunga le tamaititi. Ia o ka sau ngai fai atu, e le ai ngau a inga male pelepe a me tātou te maua pe a whai o le mele ai. Aleluia. Au ta sau ta whata i ta i atu le fina ngalo le atua. Oka se maanga ia. Se le tā ua o le mele o le ustai o la ta whanau i ata ita ono le alofa i ata ita e. Ai le o le ustai ono le fefi. Ala o wale ata la e whai ai. Ke rua usi kai mai o pe au lo whai atu wau. O tamala u whanau. Ta ki whaia ila te tala le au ngiru o stai mai e te au ono lua fefe e te au. Ai au lua stai mai e te au ono le lua lofa e te au. E la ngona, lato te la ngona ina. A wao le mea sa ka whaia. Ui ele ai e. E fo ia kulo ile loku ala e wha le tonu angi lo le atu. Ia wha vela nga, sa ka sao yaso ia. E alu ka mai ki kau wha arili mai. Ia ka ngae ia le fale ala e. Le se me ma fa ia ku ia. E sili ai la. Le fa yo le mela fa mai Yesu. Ai tu le mela ta te loto ai. Ioi. I fa pe nalo va ai atu ile lofo le atua na awina mai ai Yesu ke riso ia te tatou. O le lofa la ve hai. O le lofa fa pale o le atua. E le liulo na lofa. E tu maulo na alofa. So ese le ta ua ia te au, te le i o se le sona i lo wau fo ia sau au ona i nei. Ke le anga. O i te me e sau noa mai wha pe te o ke ngofo ia e. Mai te il mele o pe o fa fo o le mafau pe a vai atunga fo ile ua wa sau le tata fa to a sau ngai sau manuia you know ele fa pese ese le lu ia yo lo to lang o le me o lo fo ile lo to mo le tangata ua levan au ona ai sau le tangata fa ko a sau manuia pe fo linga mai langa le tata fa tau tusi o le tala no ma le tusi a tata fa mai na fa u Yesu o Yesu le tal noi e uia o tusia a Isaia a o Yesu le o tau no i o fu fio i
O fulfill I le mission na Yesu na sau. Ai fai le fai tau o le lainga lona lua. E lei umana fai Yesu le lainga na. O fai tau atu iai o vai kunga. Nga ngata ile. Aleluia. Si te vai fai lau tusi. Me leu tatala no atu ile nei tai au. O fai upo e lua nai. Ele I umana fai Yesu le tala lea ai tapuni lo le tusi. Ka ngoka pungi tu ulo ile au auna. Pe fōlinga mai. O le ngata I le taimi lea o le whaati nonga o lana misiona. Alongo winga o le tu ule tusi. Pe fōlinga mai se isaul whaalua. Le tātou te whaatali ai. E mo whatoa wha uma leo le whaitauma. Hallelujah. Ua ia ulunga le nganga o le tusu suvalu. Ua ia ulunga le nganga o le li. A wawana wha au mai a tea ue fola le tala le I matitiva. Ua wina mai a ue ia wha malo lo I loto momo. Ta la ili sa o tonga I tawhianga. Ma ia pula mata o tau waso. E tu sa o loto I wha saua aina. Lea, sfuruiva loa. E ta lai le tau sanga fina ngalo malie mai ai le li. Nga umana ta la I o le tausanga fina ngalo malie mai le li. Ka ai lo male tusi. E fai taula ia Isaia. Ngai amai e fa ua hungo le melna. O saulo mal fa masinong. No winga. Why we are having an opportunity. Au tatou maua le avanua. Le ua ta la I mai. Fa sa o loto ino tatou. E ua whai loa mai le whaasa o loto ino I tātou. Tā lai le tausanga e whina ngalo malie mai ai le li. Uinga, e se le tā ua o le mele o le tātou wha malie o le whina ngalo o le atua. Nei lo o tātou tau mawhai e wha malie o tātou loto. Ai sea. Na te sila fia. Na te sila fia mea uma. Me foi lea te leo o le savalinga leo te wawa ai atu ia. E mese foi o me wha savali e ia uia. Ta umeli tala mai oi, Samoa. Whaalongo atu I tala e tupu mai. A ke vai atunga. So le, o le whaata ape ina o tangata le mea le whai. Pe we. Mai mau pe ana malama lama tangata I le fina ngalo o le atua. Te vai atu I mei tutupu mai. So le ele ia se mea e kau mawhai e wha mau. Popo se mea na o mea e whata ape mei e ta te whaalongo atu ia. So ele, e whawhetai le atua. O no le mua I te tonu o lona a inga o lana whamasinonga. So ele, pe ia o tala fo ile Yesu, ele mai maua ia, mea aia a inga, Isara elu. No. Nga mai a mo Isara elu le mea ai. Ai whawhetai o no le avanoa na maua ele whawhine lea. Nga I loto o mailo na vai. Pe fo i o lau ngā whau lea asa. Sau a ruta le na sau ai matua I le whaatafa ruta I le mea na sau e whai. Sau a o ile ngafa o le tupu. So ese le tā ua lo tātou I loa o tala ia, po o awa noa ia e wha malama lama mai ai le atua ia te I tātou. A kako o mai e whaile mei le atua. So le aul whatanga a whaia. Ko I kako whe molu ia I tutonu le mewa a mai e le atua e whai. Esea, a le o kako I loa atu le manuia. O tātou I loa atu le manuia ma le wha maoni o le upu a le atua ia te I tātou. Inga ua, tātou tāngo fitu ule mea tātou loto iei, ai whaile mea whina ngalo ai le atua. Wa ai atua ia ui e le tape nanga mai e le atua wau. Ai sea, langa lenta puni le tusi. Nono winga e fwoi mai e sufa uma launga le tusi. Manuia ia lo loto wa vai atu whai mai. O le mea lea e fia ia so e whai. O le alu tono sunaka o le asa. Whai tau le tusi. Wha pēr. I kalo sia e, ai whai tau ai tau I fwaia, loto le kale sia le vai atu ia Yesu, e tō anga Yesu e le loto le sa. Hallelujah. Ai sea, o whai malona sila fia le lei, o whai malona I loa le lei, malona mautinoa le taunu unga o le mea leana te whaia. Ale whai mai ua,
to tuli ia, yo tuli vai umai, ma ifo atu ia. Esea, o le taunu onga o le mea na fai. So ele o le amatanga o se mea, a o le taunu unga o se mea, ia tātou taunu u iai. Hallelujah. E whai upulusu tasi, o na a mata le o na whetalai atu o ia ia te ilatou. O le aso nei o tau nuu ai le tusi, o tou o whaalongo longo. Hai. Nono winga, o le wa fuufia o le mea na sau ai Yesu, i le tusi le ua, pa mea ua tau nuu. Le mea le na sau Yesu e whai, alu roi le langi. O le aso nei, nono winga, ele o sisi taimi tātou te whaatali ai le upo le atua. A whai au, o le ua, tātou tau nuu mai le sānei, o le taimin lei, o le upu lea le atua, talia. Langa lau te mana tuanga ala, utala, le na whai, le sia ula unga, le na ula unga i fo i. Whai lau pat, lei mai pat. Langa e tātou na tātou o mai, ele i whapena tātou o mai e. Ana tātou o mai e whai le fina ngalo o le atua, o le ane meua a mai e le atua i a tātou. Hallelujah. Whafteiro loto i le atua, ono au nanga i a tātou te wa ai mai ai. O le loto e au nai. Hallelujah. Ele e vai, uma tātou tino. Ai pe o te wa ai fo i le loto e tuina i le atua e au nai le tangata. Li ti o awhai mai, wa o maua tā vita o le atali o Yese o le tusa malo nei loto. Nono winga. O le atua, e sila i le loto. A tātou whaia fo i lale au aunanga. Tātou te whaia i o tātou loto. Ia, manuia tātou, o wana i ngau tātou le mea tātou te o mai e whai. Hallelujah. Mātai o le lusu o no whai upo e lusu wha. E halu lava le atali o le tangata e pei o na tūsia i ate ia. No winga. O mea umale le upo le atua. Le afionga pa ia le atua. Whatau nuu e Yesu. Ma e halu lava le atali o le tangata e pei o na tūsia i ate ia. A o le tangata na te whaalataina le atali o le tangata. O i tālofa i ate ia. E le lei lea tangata pe ana le whanau mai o ia. Manuia i alo uloto. O wa ai au ia te au. O a mai au la umafutanga mai Yesu. O le mea o whaalata Yesu. A wanga umal tala lea Yesu e fisiri mai uta. O au ia. Ako Yesu i. O kasiri. Ia angi au whape o au le o ke fisiri atu ia Yesu. O au ia, ma Yesu i. Sa sili ai pe ana le whanau mai. Sa sili ai pe ana o nei hola. Ki le fia o ia ule mea. Sanga kofia, ki de lo pra mea le ngare vai e Yesu. Au e te muri mei e te au langau. Ai nga kofi ya, nga muri ya. Nga ua ai lona taimi e. I halu roa. So e whawhetai o ifo i tātou te iloa i le loto lea o le atua. I le mana o le atua e tuli e se tangata. Tu ua. Wa ia le taimi ua tapena e le atua. I le iwhai atu Yesu. Alwesi, le heina to ua ia i tonu. E iloa o le te apolo. Ai to ua ia i tonu. Nanga ile ia sisi e o le te apolo o umon whailona i unga. E whapena fo i la tātou. Ai whawhetai i le atua. Le maua le tātou wawanoa. Le maua le tātou wawanoa e. Whasao ai le me se.
Whawhetai e talia tātou. Ai sea, ono le toto Yesu. Wa tanga ai tātou ulu atu le mea siri ona paia. Ono o le avanoa na whai e Yesu ia te tātou. E wa tātou o mai nei, oka. E ola ua lea tala e whai. Pia i se angoka le i loa, i le mea ia aso. Kai mingo ako ai mami o ia mātou au au ke li fo ku mai fa per fa malama. Ala pet, la pati atu la tau pese ia sai, afia sai. Wa oso ia se la ngona le ia ta itai. Ka ke alu asi ko fai le melanga i olnu. Ai se ta u ta tu fai le mea ta tu lo au wala le tu fai le mea. Hallelujah. O va ai ya, u ave vo ma ko o la stele o ma tonu. Ia la fonga manga nga o vai lua, fonga le me kisi fai me kisi spiko mu fai me kisi le spiko. Te le yo le no. Ale le o mai nga tai vai o mai fai fe au solo atu lo tu nei fa online. O pe o va ai fo ile o la tapuni le no la wala tanga tai le atu. Ya makang ka lu ia ko nga yo uso fai fe ka ko fa ku ska ko lo ku yo. Si selta wa sia anga le wota malama. O tai loa. Sakale mo le to inga o langa fa pe o le happy fa solo ato. Hippie put or no put. Praise the Lord. Soli. O ka se mang wi o lo taloto. Ai sia. Wa fa mo manga yon mo fa sanga ya Yesu ke mi umo. E umo I fa la so la feles ya le mea. Sia. Ai fa sanga ya Yesu. O ia so. Pe nga se kasi se mingu ke ya Yesu ale o langa ato e se le mea le ta mi loi fo. Sa ulo fa sanga loi fengata. Oka. Ye o Yesu lu ye. Ke ya Yesu le e atu ya Yesu ai le masani. Nga mua Yesu lo ai le masani ai. Iwe e fai ala ta tala ono o se makongo. Wa kamanga o ai va veia fai se mei o. Ele fin ka fai. Wa ti tiro atanga ta fai mei fai ta. Foi ko sio kinga ma ka kala mo am fai mata la fu tina. Ele fin ka fai. Akai lo a ka lu la lo la mela lenga. E o la lo ai mo ai malo. E wa ka la ku lo ka ki fia le ku lu. Ia la le. O ko ke le la fe le la o mai o. E ka la ko ko ku ila lo. O mai fa me sek. O tamana o ya. Sia. Kamana o ya ngata I ia la to la ngona inga la ngonga yo tai lo ta sau ya Yesu. Kamanga o pia o me lental no ia pasta Miriam. Ulo ule mana o ya Israel ya fa ola ina umalato. Ia o se singa ke lo se le ai mana o na nai no nu. O se si wonga lo se manu ia ai manga o ngai no nu. E ke manga o uma afa fe o tangata na ola fa atasima. Kamanga o la via ia tu. Ya kalau sia o fa longo menga kai vai le. E tala le fa ya tu. Ka. O ka se usori. Ya. Kalau mo kai vai. Manatu e lua. Taunu ia ke risole tu spaia. U fa taunu e fufio Yesu tus. U taunu ia ke riso. Ole tusila Isaia ole o le kemi o le whenga inga tuai le tala noa il tusi lea Isaia. Nono winga, ile itai atu si el whenga inga fau.
A le fai tau mai ai. Haleluia. Mai. Au fetalai Yesu o le aso nei, ua tau nuu ai le nei tusi, o lono inga, ua whaatino ina ma le ato atoa. Ua whaatau nuu, ua whaatino ina ma le ato atoa i le afio mai o lona alo i le lalolangi. Winga, o leua whaatau nuu le tusi lea, a Isaia, i le afio mai o Yesu, lono inga, lana valo ia mai ai le whianga inga tuai. Moli mai ai lea, e perfeta ma moli mali tala. Tama foi lea wae, ia o te lea o tatou a inga, ka ilo pe isi o ingi, o kusinga nga ngafa foi iei, ia o latou a inga, o ale mea lea ato ina safa, e wha mau mai latou ngafa foi iei latou a inga, au nisi foi, e latou te tuu i talinga, e wha matala atu, ia o tatou whaiale ma i, o tatou whaiale ma i, pe e wha apea le mea na moli mai, ia le fina ngalo o le atua, na tuu talinga mai, na tuu lima mai le upu le atua, pasi mai a, le uho mai le teimile nei, le whengainga fau. Whai tau lo Yesu tusi, whai mai o leua, whaatau nuu ai i. No winga, e le o se mea e te tau ona ola whaata mala i eisi tangata. O le mea leua whaatau nuu, o le mea moni, o leua li utino mai le alo o le atua. Whaatau nuu le fina ngalo o le atua ia te i tātou. Lono winga, aua tātou te whata mala i le avano o tātou maua. Nanga i tātou te le ilo, tae au peto e maua. A o wala au mai. Nana i whapea mai le au auna le ie ma le whamaoni. Ulu fale mai e le fia o lau wali. Aunga i lusil tātou o nanga. Wa pio o mea ia te nofa mo mafau e kau alo mafau matou nuu. Oka a fai mai ngeia. Ia lofa ma mea e faile. Ile atua. Oka he. E kasi ale alofa ferua i ka ile fai au langa avare fo. Pio mea ia ke va ai. Si awangi ngaule awanga. Wa foi e kau mawhai le spiko e ka pēr, mai le spiko. E ola whatau wā, ola kampea. E whakau wā, e le whai le me, whina ngalo malia i eile atua. E le mana o le si e la lai, ai ora toi ngala, ngona le tatou moua mai asu. Si fia le tangata e le sauare si vivingi ruma le whale o resi. Pi whapenala ngona, le lai o mai e le taimine. Pi o le a mai alo ta va ai atu ai. Mai ma we pe anga i lor fina ngalo le atu. A mala le fina ngalo le atu. Pi ke va ai fa pe na ai awangi i ngau le au nganga i fai. Ia fai mautinoa. Ia sa ngi so au na sa mai sa mo mai. Pastor. Suli. Lua va ya so lu suli mafi. Ioi, wa fa matou nu e lua pito nu e fai. Non winga. Lua vai aso respiko ngu, lua vai aso respiko ngu, peleki al fai au. Oinga, lusu lima respiko ngu, lusu lima respiko ngu. Oka. Ai whaafitai pea o kalia i le tua. Pi o i o ke va ai e iau. I momole au nganga ai nau. Fai e ngau, langa luki loa e au iai. E wafo e siri a kuloso pai ke i whaingame. Ia, ka pē mai loa ngā kai vai. A siri mai vai, a maka mai ngā kai vai. I saulo e siri ngā kai vai, ka pē a kosa pai kea. Ai, ola kampea. Ele o fai mai se mea e. Mea lelei, mea e malia i eile loto, mea fina ngalo mai eile atua. Haluinga, e fai e le vainga. Kilo kulo a fai men melena la foi fai men melena e pe o malia e ile tua pe o me ia o que va ai ia o que manga o e fai se lo kui on mako si kala e ile o pole tua le o ka sau e fa matala mai ile tua e taita si fa malama ia e fi ku ia ngare o
Nga i loa Yesu aluku mai rumai o mawhai mai ne. Ni ai. O le alofa e tupu mai le loto ina ua malamalama. Kalo sia e wha malamalama. Wha malamalama ina tātou le whina ngalo o le atua. Hallelujah. O ia ulunga le nganga o le lii a wā uana whaau mai ia te au e fola le tala le lei e mātitiva. Wa awina mai au e ia e whamalo lo i e loto mo momo. Tā la ili sa o tonga ili tā whianga. Mai ia pupula matau o e tau waso. Tu sa o loto i e ua whasa ua ina. O le alofa. Nono winga. E ave le upu e lawe hai. O le upu e lawe hai. Sa o ai rei whingi roko e whasa o intangata. Whai a loko e lawe hai. Hallelujah. Le lawe ingo tātou e le atua. Sea. Langa o le whina ngalo leo le atua na fio mai e Yesu Keriso. Lawe hai tātou. Lawe hai tātou. So, e rei wha malamalama ina tātou e le atua e kau ke o e pointi ole, pe pointi ole. Ai, a wha malamalama tātou e le atua. E lawe hai ai. Hallelujah. O le lawe ino i tātou. Le ngata i leo, le ngata whai mai i fola le tala le lei i e mātitiva. Ia. Au ai tau lori mero le mativa ti tiro lori tangata i tupi. Hau le mativa le e tala noa i o le mativa wha le anganga. E mana o mia, au ni o tātou mati. Au afo i e ke mativa wha le anganga lo, e le i loa loa, u lori tupi. Mau oa wha le anganga. You know how to, whasosoa leile me lea. Ki le so nga. Ai sea, e mai e lea tua le poto ia tātou e whasoa. Me la nā le whai mai, fola le tala le lei i e mātitiva. Nono winga, e mana o lea tua, awane i o tātou mātitiva wha le anganga. E tātou oa li tamau a inga mai le tua. Pe ia o mea no whai atu lenga, ngai a Yesu. O le mana, o le poto, ma le pule. Hallelujah. Aya te tātou mea ia. Oka. Seki an mea. Hallelujah. Ia. Whake ia meisau pati lina nei tai au. Koe kasia siau. Siau manatu lea, manatu lono tolu ro lea mai ua tau nuu ia ke riso le tale lei o le wha o le tanga. Hallelujah. O lono winga o le tala le lei. O le sa o lo tonga, ma le wha o le tanga o lo tau tala ne ia ili tusi. Ua tau nuu ia ke riso. Ua tau nuu ia te ia. Ua fufio ia te ia. Hallelujah. O lea lai. Pea o no whai atu ina ua whai tau le mea lea ma wawa ai atu ia. Pea fōringa mai ua tapuni le tusi. Wha ngata i le mea lea o le. E tā lai le tala le lei na ia i loa le tangata. Ia, a wā so onga nai so mai ai. E o le asau loa Yesu e le toi sau se. Tatou malamalama uma. Sau loa. O le asau o ia o le whamasino. Mene. I le toi sau o ia o lo fatu noama. O le asau loa. E tū o ia na te whamasino tātou. E tusa ma lona whina ngalo ia te i tātou. Pena tātou usita ia le upu na fio mai Yesu Keriso e mo moli mai a te i tātou. Pe wha malama ina i tātou. Hallelujah. O ia o le tau alunga o fuafuanga pa ia le atua. So lono wingo. O tau alunga i Yesu siva. Tau alunga loa lono wingo. O whai. Hallelujah. Me whapi nā, i le so na tuua o mefo i o tau alunga, i le so tuua si tangata. Amen. Ioi. A le a mata ele alo le whawhia ngainga,
Ia fai ufo ia fa fe ngai. Io ia wala o vai nei na tonu. E tu wa ia fa fe ngai. Malana fa na. No winga. Ele se tawalunga fa taw va al mele wa mel tawalunga e tawalunga Yesu. Haleluya. O le taunu unga. O le mea na fio mai a Yesu. Haleluya. Tala lei o le whaaltanga. O ia lava le tala lei. Yesu tala lei. Le tala noa mai o lona soifuanga atoa. O na puapuanga. Malona maliu atoa malona toe soifua. O mea uma ia o le wā fia uma i. Aleluia. O le atoanga lea o le tala le lei. O le soifua mai. O le mai o lona soifua ia te i tātou. O na puapua ngana ui ai ona o i tātou. O lona maliu atoa malona toe soifua mai. Nono winga. O le ua kava uma ia mea ia. Ua iai uma i tonu i. Ia Yesu mea uma. Haleluya. E pei foi o lena tātou. Pava ai iai pol kalame o lei aso. Ia lei ase si o le whiau alea o Yesu. A Yesu mai. E ki le mana o ki sau ki rua whailoa ai mai Yesu. Ia. E se ase. Ki alu fo i e se ase me te langona ina. Amene. Ta ua leo lo su mai ono Yesu. I kau ke foi amaro tātou loto whaafitai le loto ua whaatumuina. Ai sea, o Yesu ia te i tātou. Manuia ai, le ngata e manuia ai le kālesia, manuia ai o tātou ainga. Ia leo ka manga o i tala atu le mei o oka. Manuia ai foi lātou pe ai loa. Pe a malama i ai. Tā ua tele le fina ngalo o le atua. Tala le leia ua o le tala i le alofa la vea i o le atua ma tangata uma. Haleluia. Fai e le atua mo i tātou ma le lalangi uma lava. Tau nuu tonu ia ke riso. Le na fetalai mai. O le aso nei o tau nuu ai le nei tusi. O tau e wha longo ai. Nano winga. E le inisi la tau te wha tau nuu ina le tusi o tātou. A kako wha longo wha tau nuu le mea o fetalai mai ai Yesu ia te i tātou. Haleluia. Fatau nuu e tātou. Manuia i fo i tātou. Ia kako uo fo i lea. Ai pasi atu le tupulanga lele muri mai. Manuia atu ai lātou. Me le kake e va ai e lea tua le tangata lea aprau meo le tangata na te iloa tau le i le generation lea. E muri mai. E no winga. Wa fai mai o le wha manuia lea tua o le tupulanga e tolu ma le wha. No winga. E kafe aku ale mea ilalo. Pe a iloa ta watu. Ia a fai ele iloa e tātou lea ilunga tau le mea. Ia so o mai foi lalo wa lost. Ale tā ua lea o lea wanoa ua mai ele atua ia te i tātou. Lono winga. Ele ngata ia tātou. Ai manuia atua ia tātou whanau. Ma wha solo atua lesi tupulanga lai muli mai. Ai sea o le mea ua whaia ele atua ia te i tātou. E leo se mea tātou te manatu ai. A o le fina ngalo alofa o le atua. Ia ua awina mai ai Yesu mo i tātou. Lave ai ma whaola tātou. Sa ili mai i lena le iloa. Ia ono Yesu. Amen. Ja. Halleluja. Ja, tuna tu ia te. Fa umal tātou launga nei tai au. Swa for Yesu. Na sau le atua. Walu le atua. Ai to e sau. Ai olona fio mai. Na tuu ai i le lalolangi lona nganga pa ia. Olona nganga pa ia le.
ua fofola ila na upu ile lalonangi. So God became a man. He went back to heaven and left His Holy Spirit in this world. Now His word spread, and we have to proclaim. Fai mai ua tā lai lana tala lelei, ua fofola lana tala lelei. Ona ole tangata. Ole tangata e le sa olotu. Ole tangata e mativa. Ole tangata e tauaso. Ole tangata e oti. Ole ingo tala foi e ola ala e oti. E pula ala e tauaso. Walan fa bel tangata. Langa ole tangata na tuli ese mai leang sala na na faya. Au te va ai pele melea. That's why I love reading Genesis 2 and 3, because anafayatu lole atua ya Atam. Atam feoi. Fai mai Atamu na o whaalongo I lou leo o lafilo. Adam did not mention his mistake. Adam, when he heard the voice of God, he hides. Na whaalongo loa Atamu I le leo le atua. Lafilo. Ai le ita ua e Atamu lana mese na whai. Whai mai loa le atua. Lale me ue lafi ai. Whai mai Atamu. Wo va ayane ya tell. Wo le lava lava. I'm naked. And he still did not mention his mistake. O te mana o e te matua I e wha fonga le mai. Nangol mele le base ai lunga le ke leo neka teus le a wha ina tangata. Fai mai lole atua ia Atamu. O la lau me wo fai. Wa e ai le la auna u fai atu au e te aia. Fai mai lo Atamu. O le fafine na e au mai. Ele itua ia e Atamu ia. O le wingo le tala. Ele I fai Atamu I le atua. Le atua, I'm sorry. Te loe. Si
tamai tala tamu le fafine. Fai mai o le fafine. Alanga na e au mai. O e tau maua mai le tala. E le i tua ia a tamu ia. Na te le i matuatu ua ia foi le fafine. Are you okay? Aina na tua ia le atua. Nana au mai le fafine. O le anga sala le tangata. O le anga sala ua tuli e se le tangata. Male manuia e olai. So as long as you live on earth, I'm telling you, langa fo yale manuia le tu ia ia le atua. E te aifua. E te ola fua. E te pule. Na tuli e se loa. A ele ki ngai ke le ai. A ele afu ke le ai. O le lionga nga fefe yak te oe. O ai o le lionga. O le tangata la. E le o se ka mai downfall ka ngaka. O le ngotala, e pula mata, e tawaso. E mana manava, ai oti. E maua mea e fia ai. Fai mai, a e whanau e te tinga. Ai leo sa mea langa ku e o le tangata. Fai mai e whanau, uruola. Leo sa u tangata vai mai. O lava ka ilua. Na vai mai tus pa ia ta ilua. Awala na fua le whana. Langa o tātou le ola il me tau o le ola kuri ese. Melana lea laina mana o Yesu e sau. E wali utino tangata lea tu. Langa e le i kua ia kangaka o Yese. Me falena. E fai atu le tamalo, e ma tamalo le fine. E fai kul finga le ngaka. E fai kul ngaka kua ia ke ai. Lela tupu al taimil nei. If something happens with the kids, e kua ia kama. E fai kul kama e kua ia ki ha. E fai kul kinga e kua ia tamaiti. E fai kul kamaiti e kua ia kama o kinga. E leilo. O kai mi uma te tua iai. Nora ngale. Mele aleina. Mana ia. A e fai tau nei le tala i le anga sala le tangata le o tāvita. Na fafau e tāvita le fasio tinga oi. Ne ngō langa uonga. Uria. Ai afe le toa lua o uria, fai manava. O ula le ai, o mafau ni le te leo le angasala na fai e le tangata o tāvita. Tuli mai loa le atua, le perofeta o Natano. O Natano, ili o se perofeta makaukia whangale. O nā tano lale wa sau alu ya ta vita ta ulfe au le fe mai le atua. E lo le ya ta nā tano. E le la titi fe au le sau ka ya ta vita. Ai le la titi fort kan ka le la lu fa sanga ia. Because he's going to face the king.
Anga o profeta ka makua vangale. Anga la kwa la fa sanga mai la lo mele fai. E te lo ita le tu tinga le tu lo mele fai. Ai sa una tano e sel fa ngal fa mtalanga le mea. Sa una tano fa ta vita. E o le mau oa man motiva. O ia tungo o nofo. O pula mai ta vita ea. O le tele yo ma moe. Ma manuale al mau oa. Ai wa ai tu tamalo motiva na. Na le sia na ma moe. Ala na ma moe al motiva. E o ai le po e alunga I lona lima. Au fai atu le mau o il motiva. Au mai lau ma moe se fasi ave tali e malo. Ai va ai le nofo ai lunga ta vita. Ai watango ta vita lan sapelu. Mai o ka ingo. Ele ilo ta vita. Le la unga al perfetta le ufai mai. E draw ko long attention. O wai ana la tu fa tonu ta vita le sala ta vita. E kongi ka vika lang ka vika ko. Lo pe ka ma va ngelo lu fa ta vita a fa folila. Al fa matalanga o le sala ta vita. Fai mai ta vita ya na tan. Oi, on tanga tala. Ta mai ngeia. Amena tan oi. Taylor. Ola fa sanga ta vita ya na tano. O le loto ta vita lo fa sanga I le tu. He did not hide. Ele ila fika vikar kai minga. Fai mai ta vita I le tua o sala ya te o. Kei lo ko li liu me na tano. Se ki aka ua. Fa mangalo o le tua. Fa per le ki o a fai mai le tua. Se o maua na kali o yese. Akei lolo loko. Awaka. Akei lolo to le tua. E fai aku ngofam ku wa il fafinge. Al fingo le tala fai mai. O le fafinge nga e au mai. Tu sala ufe ku le tua. Ke mai nga le ngala me nga mai e mai ya. Are you okay? Fa mai lo le tua. Fafo. Ta ho tu lo le tua mai ke rupi la ngelu. Ku il fai ko. Sa. Awang ko ku mo ise si kengila. La veita to la kukuli. You know, you have to open your eyes or else the devil will destroy you. Do you know how the world is doing things? Fapong isa ka ko maka. Kako kili lo po fermele. How fermele lei. Thank God. The Spirit is here with us. For my Yesu, wa yo lunga le nganga o le atua. O te fofola ia te o taula upu. Ia pupula o tau matatau aso. That's why, don't just come to church. I say, e o mi maele li mo le fili kongo loko ki ngā vai mea o le ngofo fatsa ai. O mi ke loko, i ke loko. Ala me fapenga I oe. O oe mao, e la vele au kukuri. Al kukuri, e le ngā kukuri. Wa mai, afkai le li ngā makalar kako fai koa. A oe tena, me wanga, no more Eden. Wale o kaise ke ngar kai miri. La su e sayang kisi malau. Theologians po feme ye tena. Church, thank God for the word for us. Lo nanga pa ia la lea. E mawhai ona e whaalongo I le upu.
o le ngang pa ia na te fofola I te tonu ia te oi. Langa o le ngang pa ia le, na te avatua le upu ia te oe le tangata tau aso, ia pupula o tatou mata. Ia te oe le tangata oti wha le nganga, ia pupula, ia tatou wola wha le nganga. E maua mea, ai mativa. Manga ia le message le, lisi lea ngaka I vai o, ia. O le ngu pe I maua. Ai maua kupe, ai makiva I lele. Fai mai lea, nga e maua fua mea. A o oe pe ia o se lango fonga lelo ngutu te feango o I fafo. Mo ingo ia le atua. A o le nganga o le atua. That will fulfill that today you are and I am the favor of God. That's why seek the Spirit of God. He is right here with us. Le atua ne ino ia taua. A ino le atua, me tau le ino. Se me vana le wa, o se walu lo fonga le taimi le, lo ngutu, sorry to the kids, to the young people. O whalongo kongo ese le mela wa watu ton, o lalu toi, luai uma mai fafu. Afa pe o le ia I mo mpisu po me uma le wai, luai uma me malvaenga la I fafu. Ala na umana e fola tala le ia te oi. Ke I boru ai koi maka ika I fafu le. Ai sea, langa leva ai le foi tatou whana ue unga ruai mai maka mamaku ai e fafu pea. I'm praying to save the church. And I want you to lift up your hands and say, Holy Spirit, Paftailo yai mai mato. Afai tele masani le nganga o le atua. Na fio mai le atua, tu ulo na nganga pa I le lala. Lawa toe alu le atua. O le sau le na whamatana le whaiwha o toe sau I le atua. E se la sau la sau ai. Le la sau e uma po le ale mea. Na tu ulo na nganga pa I so soangi a kakou. A kakou le ilova ai le nganga pa I o le atua. Tatou te ui o mai whamsinonga a le atua. Judgment is coming. So church, seek the Holy Spirit of God. If you don't really familiar with the Spirit of God, you can sit there on that seat and talk to God. He will hear your voice and say, Lord Jesus, can you help me? Can you help me to know you? I can't see you with my physical eyes. I can't touch you with my physical hands. Can you help me so that I can see you in the Spirit? Hallelujah. Lift up your hands and pray. Hallelujah. Hallelujah. Let's all stand. Feel free. Feel free.
tatou saulinga e whaina nei le lima. But I want to open the floor for you. A whai e te whaafitai, mana o te whaafitai le nganga pa i o le atua. I'll open the floor for you to come. A whai, if you're not really familiar with the Holy Spirit, this is the time for you. Come. Ele umil walang. So Swani says tangata. Fayolis tangata. The person next to you. I can go with you. Let's go. I thank God for your Holy Spirit. I need you, Holy Spirit. Let's sing. Pastors, find us so
After yang pa iya. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Thank you, Holy Spirit. Tū tangata e o malu manuia. Sauni ai mātou teimi uma. Mātou te wha mau lalo i uluma ono loa lofa tū noa. Ua sili loa lofa i a te mātou. Aftai lea fio loa nganga pa ia. Na ia wha pupula o mātou mata. Mātou te loa atu ai loa fio i le menei. Mea uma mātou te oi. O mātou wola i le lalo langi le nei.
Oi mātou tangata e ola ia te oe. Mātou whaaftailo mātou atua I mea loa whalou nganga pa ia. Fola lau tala le. Manuia I mātou I lau tala le. Aftailo toto pa ia ma ngalo ai le tangata. Saunia I mātou. I mātou ola I lata ia te oe. Ase mātou tutua ina I mātou. A mātou whaamaua lalo iulu. Ina ia awane I o mātou la lafi. A wai le eise tangata I lafi iulu. Aftailo mātou atua I loa lofa ia te mātou. Ia te oe pele vi ingalo mātou atu. We love you, Lord. In Jesus' name. And everybody say amen. Whamanuia lo tua oi. Bless someone next to you. Ai le tuina tu fai lau tusi. Il sauninga le fai le weekend le nei. Na mata mai las fareile. O le ngaluenga po le misiona. Ale tamatane malosi. Las fareile sa fai oile. Ile Assembly of God. Ia ona po na fai nei. Mana nei la il sauninga le fiafi. Fai nei. Te fai nei. Le lima le fiafi. O le winga la utala o le taua. O le misiona lea. Ele i fai el misiona lea pena au maia na osmanao. O au po le lotu na nei. It is God's plan. O le porkalame lea tua. Tu faatsia il tino kiriso. O le taua la. O le tatua mai fatas. Ele fai ai so taimi avanoa po statu taimi avanoa. Fai le avanoa le atua leu au mai. So please make yourself available. Na ia tatou sauni ai. Ia avanoa whapeni ai sa uo. Nā tamatane malosia leu maua le avanoa so stasi lava au wai. Ia wai ele pōna nei. Nā mia I lau talo. Ia, whaftai fo I le atua ma le lotoi. Atu te whaile I puti, me umolama whapena. Nā le atua lava e whaamanuia mai. E le ngau tangata whaime le lei ma whaime fia fia. Mo le atua. Tamatane ma loti fo I ole. It's part of evangelism. Mga luenga whaatala. Atu tala I atu. Mai whaatasi le tino keriso. Ya, au auna wai. Tatu tili lota hao. Sau ni e tatou nā nei. Ya, o le lima I le fiafi. Lima le fiafi I le tatu sau ninga. Ya, tu inatu te whalau tusi whaftai. Tai lau talo mai, te mama tina mama.